2013 сылтан республика үрдүнэн баһаарынай чааһа суох нэһилиэктэргэ баһаарынай хамаандалар, дружиналар тэриллибиттэрэ. Таатта улууһугар алта нэһилиэккэ уонна биир учаастакка маннык хамаандалар баар буолбуттара. Салайааччы, тэрийээччи Иван Рахлеев бу сыллар устата граннарга кыттан, хамаандаларын барытын туттар малынан хааччыйда. Ол туһунан сиһилии кэлэр сюжетка. Тааттаҕа былырыын быйыл турбут улахан ойуур баһаардарыгар баҕа өттүнэн уоту торохсуо тахсыбыт дьон бары да сүгэ сылдьар уулаах ранецтары биһирээн тураллар. Бу ранецтары Иван Рахлеев салайааччылаах добровольнай баһаарынай хамаанда Ил Дархан ыыппыт күрэҕэр кыайан ылбыта. Быйыл хамаандаларга эбии уоту торохсуһар мал кэллэ. Итиэннэ саҥа тэриллибит Харбалаахтааҕы хамаанда уонна казахтар уопсастыбаларын байыастара ичигэс таҥастары туттулар. Пожарнай чааһы уонна нэһилиэктэргэ добровольнай пожарнай командалар диэн бааллар. Маннаттан Иван Петрович салайар. Кини буолар үрдээх үс көрүлэһэн президентскэй гран ылан сыл бу материальнай базабытын хаҥатыыга үлэ бөҕөтүн ыытар. Ол курдук былырыын пумпатыгар тиийэ үрдээх үчүгэй материаллары биэрэн РЛО биэрбитэ. Быйыл сайын булбут улахан баһарга тыа баһарыгар үрдээн туһалаата. Уонна быйыл эмиэ ылан эбии ыла кэллибит. Биэс РЛО ылыахтаахпыт уонна мааскалары, ачкалары ылыахтаахпыт. Баһаарынай хамаанда быйылгы биир ситиһиитэ, ойуур баһаардарын сэрэтиигэ уонна умулларыыга, материальнай-техническэй базаны сайыннарыыга туһуламмыт састааба 112 бырайыага президент гранын кыайыылааҕынан буолан, 2 мөлүйүөнтэн тахса суумманы ылла. Ол грама толоҕуран бу көрүгү курдук специальный техника ыллым. Биһи Москвата хакастан ыллыбыт. Онтукубут плана тракторный завод Россия диэн ааттаабыт. 404 нүмердээх. Хүббалта ат күстээх. Ону таһынан ити киниэхэ прицеп буллубут. Ити боевой одеждабытын, мотопомпабытын, пожарно-техническое вооружениебытын баһарга дьэргэ диэн. Оны личный состава. Ону таһынан навесное оборудование бар. Холобура, ханнык эрэ дэриэбинэҕэ или объект экономика баһар чугаһа, тыа баһара или ландшафта баһар чугаһатаҕына түргэнник мин полоса оҥорорго диэн. Бу курдук добровольнай баһаарынай хамаандалар араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттан, бэйэлэрин кыахтарынан, сатабылларынан туттар тэриллэрин булунан, улуустааҕы баһаарынай чааһы кытта биир күүс буолан, дьон-сэргэ нус-хас олоҕун араҥаччылыырга бэлэмнэр. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.